323. Ao ti na wareki kibuna aika 1 tokin 6. Ao ngkana e reke iroumi, ao ti a boti bwanaara n wareki taekan kibu aikai ma te karaurau. Bon Iehova te tia kawakinai, kai kanga te tibu ngai, ane e na aki kainnano n te bwai teuana. E kaweweneai n teuana n uteute aika maiuaua. E kaireirai nako rarikin raan aika e rau te aba iai. E kamaiua tamneiu. E kaireirai i nanoni kawain te raoiroi ibukin arana. Ao ngkana tao I nakonako i nanon maruan un te mate, ao I aki maeka te bwai teuana ae buakaka. Bwa ko memena i rarikiu, am kai ao okom a kabebetea nanou. Ko katauraoa te taibora i mataia taan ribai. Ko kabira atun te bwaa, e taonako au maunga. Ane e na bon iriirai te raoiroi ma te atatai aomata n uaa tokin au bong ni maiu. Ao N na maemaeka n ana auti Iehova n aki toki. Aio man te wareware are ti a tia ni warekia iai Nairuru, te nambwa 23. Ao ngkanne kanga N na kataia n ira te wareware are ti a tia ni warekia, te kibu 1 nakon 6. Ao ti na karekea tibwangara ngkanne man te iango aika kakawaki man kibu aikanne. Bon Iehova te tia kawakinai, kai kanga te tibu ngai. Aio ana areru Tawita. Ao ana areru aio e boni karaua ni koreia ao ni karinna i nanon ana koroboki bwa ngaia te tia kawaki n tii. Ao reitakina ma te Atua, ngaia ai manga te tii. Ao te Atua ai manga te tia kawakin tibu. Ane e na aki kainnano n te bwai teuana. Kakoaua ngkanne Tawita bwa akea te bwai ae e na kainnanona n arona n reitaki ma te Atua. E a tia ni mwakuri bwa te tia kawakin tibu i buakonikai, ke? Ao iai kanganga ae kaitara ma ngaai ma n ana onimaki. Ao n aron are e a tia n rinanona, ao akea te bwai teuana ae kainnanona iai. Bwaai ni kabane kanga e kainnanoi a reke. Te kanganga ake a kaitara ma ngaai man kaakangai aika rawata e konai. Akea te kanganga irouna n reitaki ma te mwakuri are e mena iai. E kawewenei n teuana n uteute aika maiuaua. E kaireirai nako rarikin raan aika e rau te aba iai. Anne aron te Atua ae noria Tawita n reitaki ma ngaia. E boni karauaki ni kawakinaki ao ni kairiraki Tawita i buakonikai bwa te tia kawakin tibu ngaia. Te kibu 3, e kamaiua tamneiu, e kairirai i nanon kawain te raoiroi ibukin arana. E kamaiua tamneiu, ngkanne e boni kamaiua rabwatana ao e kairiria i nanon raan ke kawai aika e rau iai, aika e anganaki kanga rau i nanona. Ao ni bon netina Tawita, te mwakuri are e karaoia, kanga akea te rau. Kanga akea te rau. Bwa are kawakin tibu. Ao ngkana kawakina tibu, ao e a bon tatauraoi naba n taratara man kaakang. E aki kona n rau. Te naba are e aera, tao e buira ana tabo ke iai te man ae e tia n roko ae e kanna ma e a rokaki te rara. Ao are a roko naba ngkai man kaakang aika a kaman tia n aroki. Ai are ngaia ngke anne te tamnei ae memena i nanona ma e kaitau nakon te Atua bwa akea te bwai teuana ae buakaka ae reke nakoina. Ao tiaki tii ngaia, ma e kaitau naba ibukin te kakairana nako rarikin raan. Raan aika rau te aba iai. E noraki naba ngkanne bwa te tia kawakin tibu i buakonikai are bon ririaki i buakonikai. Ao teuana te bwai ae nang kakawaki, te ran. E kona n ae e aki reke te ran te karaanga, bwa tao e aki kona n ata te kawai nakon te karaanga. Bwa are bon rerebaua i tinaniku i buakonikai, te bwai ae kakawaki, kakaean te uteute. E na amwarake iai ana tibu. Ngkana ti butau e nang manga kakaeaki te ran, ma n tabetai tao e aki ata te karaanga ke te ran bwa e na mena iai, ngaia are boni kanganga ana mate natina. Ao ikai Tawita e nang kaitau bwa te Atua are e kaiririia i buakonikai, ngaia e nangi ni rabakau naba bwa e aki ti kaira te buakonikai n aki akanne. Ma ngaia e manga kairia nako rarikin raan aika e rau te aba ikai. Are nanona bon te Atua ae anganna naba te kawai bwa e na rirarikin karaanga ikekei a na kona naba ni kaboia ana tiibu irarikin are uteute aika a maiuawa. E kamaiua tamneiu, e kairai i nanon kawain te raoiroi ibukin arana. E teimatoa riki bwa te tia kamaiu te Atua nakon Tawita i nanon nakonakona ni kanganga aika e na kaitara ma ngaia. Tawita e onimaki bwa teimatoa ni maiuna i nanon nakonakona maruan te mate are maan kakang ma bwaai aika a kona riki nakoina tai teuana ma teuana. Ma teimatoa ni maiuna n aki kabuanibwai, e kakoaua bwa te Atua raona boni ngaia ae kairiria ao e buokia. Ao ngkana tao I nakonako i nanon un te mate, ao I aki maaka te bwai teuana ae buakaka, bwa ko memena i rarikiu, am kai ao kom a kabebetea nanou. Ao aio ngkanne ae karaurau ni kamatoa. Ngkana e nakonako i buakon un te mate are e nangi bon riai ni mate ibukin te kanganga ae kaitara ma ngaia, ma e aki mate bwa te Atua e kawakinna. Ao e teimatoa ni memena i rarikina. Te Atua n ana koroboki Tawita are tia kawaki n tiibu. Ao e koreia ngkanne bwa te Atua kanga te tia kawaki n tiibu. Ke? Are kangai, am kai ao kom a kabebetea. Ao kanga iroun Tawita ngkanne te Atua kanga te tia kawaki n tiibu. Iai okona, ke? Ke ana kai are e uotia bwa outangana man taian man ni kakang. Ao ana kai naba are uotia are kanga te oko, bon ana bwai naba ni buaka ke n oro nakoia maan ni kakang aikekei a na nako ni kang ana tiibu. Ao ana oko naba Tawita e bwaua are tabona, kanga okona. Ao te bwau are i tabona arei, kanga ana bwaingina are ngkana e nangi ni ongotaeka ana tiibu, kamena bwa kai roro, katiken nako mai. Ngkana kanga e nangi bwabwa, e manga katiken. Kanga anne ana bwai ni mwakuri. Ngaia are te oko e nangi ni kakawaki. Ao n te oko aio ngkanne, e ataekina ngkanne Tawita bwa ngaia okon te Atua, ke? Okon te Atua, ke? Ngaia e karekea naba bebete, karauan nanona ao buokana. Te kibu 5. Ko katauraoa te taibora imwaiu i mataia taani bwaai. Ko kabira tun te bwa e taonako au mwangko. Aio are e manga boni kaineti ma kororaoin ana tangira te Atua nakoina ae katauraoa te taibora. Te taibora aio ngkanne kanga kaotan te tangira ao te tokanikai are katauraoaki nakoina iroun te Atua. Katauraoa ana taibora ao tiaki ti ngaia ma anne ngkanne te kanikinaean ana tangira ae kororaoi te Atua nakoina ni maiuna bwa te tia kawaki n tiibu. Ao iai naba te kantaninga bwa e na teimatoa te taibora aio ni karokoa tao bon tokin maiun Tawita. Aio ana koaua te tia onimaki ae Tawita bwa ana tangira ao ana mwakuri n ibuobuoki Tawita n itera aika kaokoro, te kaitara ma te kanganga, aron reken te maiu i buakonikai, ao e na teimatoa te Atua ni kakawakinna. Anne ana onimaki ae aki nanououa iai. Anne e na bon irirai te raoiroi ma te ataata i aomata n uaa tokin au bong ni maiu. Ana tangira te Atua aio, kakabwaiaakina iroun te Atua aio. Ao ana mwakuri te Atua n ibuobuoki a na bon teimatoa ni kakaraoaki nakoina ni karokoa tao e a toki maiuna. Ngkanne aio naba te taetae n onimaki ae te Atua are tangiria, are e a tia ni karaoa te mwakuri n ibuobuoki nakoina, e na teimatoa n ibuobuokia ni karokoa e mate. Ni karokoa. Ao N na mamaeka i nanon ana auti Iehova n aki toki. Aio ngkanne te kabanea ni koroboki n te Areru aio, are e a taekinna iai Tawita bwa aio katokin ke kabanean kakawakin ana mwananga ke ana mwamwananga bwa te tia kawaki n tiibu ngaia. Ao N na mamaeka i nanon ana auti Iehova n aki toki. Ngkai ngaia te tia kawaki n tiibu, ana toro te Atua, ao e kakoaua bwa n tokin maiuna e na riki ngaia bwa te tia mamaeka i nanon ana auti Iehova. Aio te Areru ae nang tikiraoi, ao e kauringira bwa te Atua e teimatoa ni kairirira bwa ngaira bon ana tiibu. Tawita te tia kawaki n tiibu nakoia taani mane. Ao Iehova te tia kawakinira ni botakin ana tiibu, bwa ngaira ti kakawaki riki nakoia tiibu. Tiibu ngkana a mate ao a boni mate. Ao n te Areru aio ti tuangaki bwa ngkana ti mate ao ti aki toki raoi, bwa ti na maeka ma Iehova n aki toki.